Jednom davnom živjela je mama i 13 kozlića. Mama je išla u trgovinu i rekla svojim kozlićima da paze na strašnog vuka. Vuk je to i sve ispromatrao iza stabla. Vuk je prvi put kucao na vrata. Ko je? Ja sam vaša mama! Ti nisi naša mama, ti si zločesti vuk! Vuk je progutao kredu tako da bi imao ljepši glas. Vuk je drugi put pokucao na vrata. Ko je? Ja sam vaša mama! Pokaži nam svoju šapu! Ti nisi naša mama, ti si zločesti vuk! Otišao je kod pekara tako da mu mota u ruku u tijesto. Vuk je treći put pokucao na vrata. Ko je? Ja sam vaša mama! Pokaži nam šapu! Da, to je naša mama! Oključaj! Vuk je kozliće stavio u vreću. Mama je došla doma i vidjela da nema kozlića. Najmlađi kozlić se sakrio iza sata. Mama je spasila kozlića iz vreće. Mama je stavila ljutu papričicu u usta vuku. Vuk je otišao ni se nikad više vratio. Mama i kozlići živjeli su sretno zauvijek.